magbayad mo kang kuryente. Kinsa man nagsugod nimo nga maghaling ka? Nya kabalo ko maghaling, daoban ta ka. Magbuot mag-rice cooker ang among gamiton. Nga kabalo man may magbayad. Wala may magsugo sa imo nga maghaling ka diha. Kay ikaw may magbuot-buot. Suko maginoog. Bagagag na mo, isugnon ka na o diriro ng apil. Lumbaan ay pataghaling, di ba? Sunog apil kinabuhi nimo. Oh. Na. Dukduk ko ni sa imong ulo karon. Pataka ra magkagpangasaba diha. Kapangit nimo. Kita ka ane? Paluan na. Nya kanang imuha, lukay ra na. Dili ka makakuwag lukay kung way palwa. Muna timanaan nimo. Ala, wak bala. Unsaon paghaling nimo? Na. Bullshit man day ko. Oh. Ah,